Que la paix du Seigneur repose sur vous, bien-aimés frères et sœurs de Voix Céleste. Soyez les bienvenus dans ce moment sacré, ce refuge spirituel où votre âme peut respirer, se déposer et retrouver la lumière dont elle a besoin. Aujourd'hui, nous nous réunissons autour d'une prière profonde, inspirée du psaume 27, un psaume qui parle à tous ceux qui traversent la peur, l'incertitude, l'anxiété ou les tempêtes de l'âme. Il arrive des moments où la peur nous surprend, nous paralyse ou tente de nous voler notre paix. Parfois, ce sont des inquiétudes pour l'avenir, parfois des menaces invisibles, parfois des pensées qui s'emballent, parfois une fatigue émotionnelle qui devient plus lourde que tout le reste. Mais le psaume 27 nous rappelle une vérité précieuse. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Cette prière est là pour vous accompagner, pour apaiser votre cœur, pour calmer vos pensées, pour vous ramener dans la présence douce et rassurante de Dieu. Ici, vous n'êtes pas seul. Ici, vous êtes porté, enveloppé, guidé. Avant d'entrer ensemble dans cette méditation, j'aimerais vous inviter à poser quelques gestes de foi qui permettent à cette chaîne d'atteindre encore plus d'âmes qui ont désespérément besoin de paix. Cliquez sur j'aime pour soutenir cette prière. Abonnez-vous à Voix Céleste si ce n'est pas encore fait. Activez la cloche pour recevoir chaque nouvelle prière. Et commencez ou terminez vos journées dans la présence de Dieu. Partagez cette vidéo, quelqu'un dans votre entourage pourrait retrouver l'espérance grâce à votre geste. Et laissez dans les commentaires votre intention de prière ou écrivez simplement « Amen » pour marquer votre foi et vous unir à cette communauté spirituelle qui grandit chaque jour. Prenez maintenant une profonde respiration. Laissez vos épaules se relâcher, votre esprit s'apaiser, votre cœur s'ouvrir. Nous allons entrer ensemble dans une prière douce, guérissante, profondément apaisante. Une prière qui repousse la peur et invite la confiance. Une prière ancrée dans le psaume 27, ce bouclier divin contre l'inquiétude. Que votre âme se prépare, que votre cœur s'apaise. La présence de Dieu est là. Entrons maintenant dans la prière. Seigneur mon Dieu, en ce moment de silence et de vérité, je viens devant toi comme je suis, avec mes pensées agitées, mes inquiétudes et tout ce qui cherche à troubler mon cœur. Ta parole dit dans le psaume 27, « L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le refuge de ma vie. De qui aurais-je peur? Alors aujourd'hui, Seigneur, je m'avance vers ta lumière. Là où ta lumière brille, la peur ne peut rester. Là où ta présence se manifeste, les ténèbres reculent. Là où ton amour enveloppe, l'angoisse se dissipe. Je te présente honnêtement toutes les zones de mon cœur où la peur veut s'installer. La peur de l'avenir, la peur de manquer, la peur de décevoir, la peur de perdre, la peur de ne pas y arriver, la peur de ce que je ne contrôle pas. Seigneur, deviens ma lumière. Dans chaque pensée obscure, deviens mon salut. Dans chaque inquiétude, deviens mon refuge. Dans chaque émotion fragile, je ne veux plus laisser la peur diriger mes décisions, alourdir mes nuits, voler ma paix ou limiter ma destinée. Tu es le soutien de ma vie, et parce que tu es là, je peux respirer plus librement, marcher plus sereinement, espérer plus profondément. Seigneur, viens apaiser ce qui s'agite en moi. Dépose ta paix là où la peur voulait s'installer. Réchauffe mon âme de ta présence. Comme le soleil réchauffe la terre encore froide du matin. Tu es ma lumière, illumine mon esprit. Tu es mon salut, délivre-moi de la peur. Tu es mon refuge. Abrite mon cœur. Je fais un pas de foi vers toi, Seigneur. Un pas qui dit « Je choisis la confiance plutôt que la peur. Je choisis ta présence plutôt que l'inquiétude. Je choisis ta lumière plutôt que l'obscurité. Reste près de moi et que ton souffle apaise tout ce qui tremble en moi. Seigneur, ta parole poursuit et dit
quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair. Ce sont eux, mes adversaires et mes ennemis, qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein d'assurance. Mais ta parole me dit ceci: ce ne sont pas mes adversaires qui triompheront, ce sont eux qui chancelleront et tomberont. Seigneur, je te remets toutes ces forces qui semblent se dresser contre moi. Je te confie ce qui m'intimide, ce qui me dépasse, ce qui cherche à voler ma paix. Même si une armée se campait autour de moi, mon cœur n'aurait aucune crainte, car tu es le Dieu qui m'entoure. Tu es celui qui combat pour moi. Tu es celui qui protège, celui qui veille, celui qui garde. Même si une guerre intérieure se levait, même si mes émotions se brouillaient, même si mes pensées se troublaient, ta présence demeure ma sécurité. Seigneur, remplis-moi d'assurance. Pas une assurance basée sur mes capacités, mais sur ta fidélité. Pas une assurance basée sur ce que je vois, mais sur ce que tu es. Quand la peur frappe à la porte, que ma foi réponde. Quand l'inquiétude se lève, que ta paix l'apaise. Quand l'adversité s'approche, que ta présence la renverse. Je marche sous ta protection, je me tiens sous ton regard, je respire sous ton ombre. Tu es mon assurance, mon refuge, ma force. Seigneur, ta parole déclare dans le psaume 27, « Je demande à l'Éternel une chose, que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. » Psaume 27, 4. Seigneur, au milieu de toutes mes demandes, au milieu de mes prières, au milieu de mes besoins, il y a une chose qui dépasse toutes les autres, être près de toi. Car lorsque je suis dans ta présence, la peur perd son pouvoir. Le doute perd sa voix. L'inquiétude perd son emprise. La nuit intérieure s'illumine doucement. Je ne te cherche pas seulement pour ce que tu donnes, mais pour qui tu es. Je veux demeurer là où ton amour respire, où ta paix règne, où ta sagesse éclaire, où ta lumière apaise. Seigneur, fais de ton cœur ma demeure. Fais de ta présence mon refuge constant. Fais de ta paix le climat intérieur où je veux vivre. Quand mes pensées s'agitent, ramène-moi à toi. Quand ma peur se réveille, attire-moi dans ton temple spirituel. Quand l'incertitude m'envahit, rappelle-moi que ta présence vaut mieux que toutes les réponses. Permets-moi de contempler ta magnificence, même dans les moments difficiles. Que mes yeux ne se fixent pas seulement sur ce qui m'effraie, mais sur ta beauté, ta grandeur, ta fidélité. Seigneur, je désire ta présence, plus que la sécurité, plus que la compréhension, plus que la résolution rapide de mes problèmes. Car une seule seconde vécue près de toi apaise tout ce que des heures d'effort n'arrivent pas à calmer. Habite mon cœur, fais de moi un adorateur, remplis-moi de ta lumière. Oui, Seigneur, une seule chose compte vraiment, demeurer près de toi. Seigneur, ta parole dit, car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Psaume 27,5. Seigneur, cette parole me bouleverse. Elle me rappelle que lorsque la peur m'envahit, tu ne me laisses jamais exposer. Tu ne m'abandonnes jamais à mes angoisses. Tu ne me livreras pas aux troubles de mon âme. Tu me protèges, tu me caches, tu m'élèves. Quand vient le jour difficile, celui où tout semble instable, celui où l'avenir paraît sombre, tu m'invites à me réfugier dans ton tabernacle, dans ta présence, dans ce lieu secret où la tempête n'a plus de pouvoir. Sous ton abri, Seigneur, la peur n'a plus de voix. Les attaques perdent leur force, la confusion se tait, le cœur retrouve son rythme normal. L'âme se calme, l'esprit respire de nouveau. Tu me caches non pour m'éloigner du monde, mais pour me protéger, me restaurer, me fortifier, me préparer, et tu m'élèves sur un rocher stable, solide, inaccessible à la peur, inatteignable pour les attaques, un rocher qui représente ta fidélité, ta force, ta souveraineté. Seigneur, élève-moi au-dessus,
de ce qui veut m'écraser au-dessus des pensées négatives, au-dessus des émotions instables, au-dessus des angoisses intérieures. Place-moi sur le rocher, de ta parole, de ta vérité, de ton amour immuable. Quand la peur vient frapper, rappelle-moi que je suis caché en toi. Quand les circonstances me menacent, rappelle-moi que je suis élevé par toi. Quand mon cœur faiblit, rappelle-moi que tu es mon refuge. Merci, Seigneur, pour cette sécurité invisible, mais plus réelle que tout ce que je ressens. Merci pour cette protection divine qui m'enveloppe silencieusement. Je suis entre tes mains, et tes mains ne tremblent jamais. Seigneur, ta parole déclare. Et déjà, ma tête s'élève au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente, au son joyeux de la trompette, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Psaume 27, 6. Seigneur, tu ne te contentes pas de me protéger, tu me relèves. Tu ne te contentes pas d'apaiser mes peurs, tu me redonnes une position de victoire. Tu ne te contentes pas de calmer mes pensées, tu renouvelles ma dignité intérieure. Même si je suis entouré, même si les inquiétudes persistent, tu me fais lever la tête. Tu me fais regarder plus haut, regarder autrement, regarder avec foi. La peur voudrait que je garde le regard vers le bas, que je reste écrasé, plongé dans l'analyse, dans l'inquiétude, dans la tension. Mais toi, Seigneur, tu me relèves, tu me donnes une vision plus haute que mes propres émotions. Ma tête s'élève, non parce que tout va bien, mais parce que tu es avec moi. Ma tête s'élève, non parce que je suis fort, mais parce que ta force me porte. Ma tête s'élève, non parce que la peur disparaît instantanément, mais parce que ta présence devient plus forte qu'elle. Alors oui, Seigneur, je veux offrir un sacrifice de louange. La louange quand tout va bien, mais aussi la louange quand c'est difficile. La louange quand mon cœur tremble. La louange quand mes pensées s'agitent. La louange quand la peur me dit le contraire. Chanter, c'est proclamer que tu règnes encore. Chanter, c'est dire à mon âme, espère en Dieu, car il agit déjà. Chanter, c'est repousser la peur, en remplissant mon cœur de ta lumière. Seigneur, relève ma tête aujourd'hui, redresse ce qui était affaissé, restaure ce qui était lourd, redonne à mon âme la joie de t'adorer, car même quand la peur m'environne, tu m'élèves au-dessus d'elle. Seigneur, ta parole dit, Éternel, écoute ma voix quand je t'appelle, aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face, je cherche ta face, ô Éternel. Psaume 27, 7 à 8. Seigneur, voici ma voix. Une voix peut-être tremblante, peut-être fatiguée, peut-être chargée d'émotions, que je ne sais même pas exprimer. Mais tu entends tout, même les soupirs silencieux, même les mots qui restent dans le cœur, même les prières que je n'arrive pas à formuler. Aujourd'hui, je te dis, écoute ma voix, écoute mon appel, écoute mon besoin de toi, écoute les pensées qui se bousculent, écoute mes peurs, écoute mes attentes profondes. Aie pitié de moi, Seigneur, non parce que je suis parfait, non parce que je mérite quelque chose, mais parce que tu es bon, tu es tendre, tu es compatissant, tu es fidèle, tu connais mes zones sensibles et tu ne me repousses jamais. Tu connais mes faiblesses et tu continues de m'appeler. Tu dis à mon cœur, cherche ma face. Et Seigneur, malgré mes limites, malgré mes doutes, malgré mes peurs, je réponds, je cherche ta face. Je ne cherche pas seulement ta main qui bénit, mais ton visage qui rassure. Je ne cherche pas seulement tes solutions, mais ta présence qui guérit. Je ne cherche pas seulement des réponses, mais une relation avec toi. Quand la peur veut envahir mon esprit, permets que mon premier réflexe ne soit pas la panique, mais la prière. Quand l'inquiétude s'installe, permets que mon cœur se tourne vers toi, comme une plante vers la lumière. Quand je me sens dépassé, rappelle-moi que tu n'es jamais dépassé. Je cherche ta face, Seigneur, car ta présence change tout.
Elle calme ce qui tremble, apaise ce qui brûle, répare ce qui est brisé, rassure ce qui doute. Aujourd'hui encore, je te dis du fond du cœur, Seigneur, écoute ma voix et laisse-moi trouver ta paix. Seigneur, ta parole dit, ne me cache pas ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Psaume 27, verset 9. Seigneur, il y a des moments où la peur me fait croire que tu es loin, des moments où mes émotions me trompent, où mes pensées s'agitent, où mon cœur perd ses repères et commence à imaginer l'abandon. Mais ta parole affirme le contraire. Tu ne me rejettes pas, tu ne m'abandonnes pas, tu ne détournes pas ton visage de moi. Quand David te dit « Ne me cache pas ta face », ce n'est pas parce que tu l'avais abandonné, mais parce que sa peur voulait lui faire croire qu'il était seul. Seigneur, moi aussi parfois, je ressens ce vide, cette inquiétude silencieuse, cette sensation que tu te tiens loin, alors que j'ai tant besoin de toi. Mais je choisis aujourd'hui de ne pas écouter ces pensées trompeuses. Je choisis d'écouter ta vérité. Tu es mon secours. Quand la peur frappe, tu es mon secours. Quand l'angoisse monte, tu es mon secours. Quand je me sens perdu, tu es mon secours. Tu es le Dieu qui ne laisse jamais tomber. Tu es le Dieu qui reste quand tout le reste s'effondre. Tu es le Dieu qui tient ma main, même lorsqu'elle tremble. Ne me laisse pas, Seigneur, pas parce que tu pourrais me quitter, mais parce que j'ai besoin de ressentir ta présence. Ne m'abandonne pas, pas parce que tu pourrais le faire, mais parce que mon âme a encore du mal à croire qu'elle est aimée d'un amour inébranlable. Rassure mon cœur, Seigneur, fais taire cette peur qui me dit que je ne suis pas digne, que je suis seul, que je suis oublié. Tu es le Dieu de mon salut, mon refuge dans la tempête, mon soutien dans la faiblesse, mon espérance quand la nuit s'allonge. Tourne vers moi ton visage, comme un père vers son enfant, comme un berger vers sa brebis, comme un ami fidèle, vers l'âme qui l'appelle. Seigneur, reste près de moi, car ta présence est ma paix. Seigneur, ta parole dit, car mon père et ma mère m'abandonneraient, mais l'Éternel me recueillera. Psaume 27, 10. Seigneur, ces mots sont puissants. Ils traversent les blessures les plus anciennes, les peurs les plus profondes, les solitudes les plus silencieuses. Car la peur, la plus douloureuse, n'est pas la peur d'un danger extérieur, mais la peur d'être abandonné, oublié, non aimé, non désiré. Beaucoup portent encore en eux des blessures d'enfance, des manques affectifs, des absences inexplicables, des silences qui ont marqué l'âme, des relations brisées, des déceptions familiales. Et parfois, ce passé murmure encore « Tu n'es pas assez, tu n'es pas important, tu n'es pas digne d'être aimé ». Mais ta parole, Seigneur, vient contredire chaque mensonge. Même si les personnes les plus proches me délaissaient, toi, tu me recueilles. Tu ne te fatigues jamais de moi. Tu ne changes pas d'avis à mon sujet. Tu ne m'abandonnes pas au milieu de la route. Tu ne te détournes pas lorsque j'ai peur. Tu ne me lâches pas lorsque je tombe. Tu me recueilles, tu m'enlaces, tu me portes, tu me guéris. Seigneur, je te présente aujourd'hui toutes les blessures liées à l'abandon, les rejets passés, les relations brisées, les amitiés perdues, les déceptions qui ont fissuré mon cœur. Viens guérir ce qui a été laissé vide en moi. Viens remplir ce qui manque. Viens réchauffer ce qui est devenu froid. Viens restaurer ce qui a été fragilisé. Tu es le Dieu qui adopte, le Dieu qui accueille, le Dieu qui ne renonce jamais à ses enfants. Que mon cœur entende aujourd'hui cette vérité libératrice. Je ne suis pas seul, je ne suis pas abandonné, je suis recueilli par Dieu lui-même.
Ton amour est plus fort que les absences, plus solide que les manques, plus vrai que les paroles blessantes. Seigneur, que cette assurance apaise toute peur, calme toute anxiété et restaure toute partie de moi, qui doute encore de sa valeur. Merci Seigneur de me recueillir chaque jour. Seigneur, ta parole dit, Éternel, enseigne-moi tes voies, conduis-moi dans le droit chemin à cause de mes ennemis. Psaume 27, verset 11. Seigneur, dans les moments d'incertitude, la peur s'installe souvent parce que je ne sais plus où aller, quoi faire, quelle décision prendre, quel pas franchir. La peur se nourrit du flou, du manque de repères, des chemins obscurs, des choix difficiles. Mais ta parole m'invite, non pas à tout comprendre, mais à me laisser guider. Non pas à connaître tout le chemin, mais à marcher simplement avec toi. Enseigne-moi tes voies, Seigneur. Pas mes propres pensées, pas mes réactions impulsives, pas mes conclusions rapides, mais tes voies, celles qui mènent à la paix, à la sagesse, à la stabilité intérieure. Montre-moi où poser mes pieds, quand le sol semble glissant. Montre-moi comment avancer, quand mes émotions sont trop fortes. Montre-moi comment discerner, quand mes pensées sont confuses. Conduis-moi dans le droit chemin, le chemin étroit mais sûr, le chemin simple mais rempli de lumière, le chemin qui éloigne de moi la confusion et dissipe les ombres de la peur. Tu connais les pièges que je ne vois pas, tu connais les dangers que j'ignore, tu connais les directions qui m'éloignent de toi ou qui me rapprochent de ton cœur. Alors, Seigneur, sois mon guide aujourd'hui. Que chaque décision soit éclairée par ta sagesse, que chaque mouvement soit inspiré par ton esprit, que chaque pensée soit alignée sur ta vérité. Et même si des adversaires se dressent, même si des voix s'élèvent pour m'effrayer, même si des situations cherchent à m'intimider, tu me conduiras au milieu de tout cela, comme un berger conduit sa brebis, au cœur du chemin sûr. Enseigne-moi, Seigneur, car j'ai besoin de ta lumière. Conduis-moi, car ma paix en dépend. Éclaire-moi, car sans toi je me perds. Je te fais confiance et je te laisse ouvrir la route devant moi. Seigneur, ta parole dit, « Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils se sont levés contre... » Seigneur, tu sais que la peur grandit souvent, lorsque l'on se sent exposé sans défense, fragile face à ce qui nous dépasse. Ici, David parle d'adversaires visibles, de personnes injustes, de voix accusatrices, mais aujourd'hui, nos adversaires peuvent être différents, des pensées qui oppressent, des souvenirs douloureux, des paroles blessantes, des inquiétudes envahissantes, des circonstances menaçantes. Et parfois, Seigneur, ces forces intérieures semblent plus violentes que n'importe quel ennemi extérieur. Alors je te le demande avec confiance. Ne me livre pas à ceux qui cherchent à m'écraser intérieurement. Ne me laisse pas seul face à mes angoisses, ne me laisse pas vulnérable aux attaques de l'ennemi. Protège-moi des voix qui m'accusent, qui me dévalorisent, qui me font croire que je ne suis pas assez, que je ne vais pas y arriver, que je suis abandonné. Protège-moi des pensées mensongères, qui respirent la violence contre mon âme, qui menacent ma paix, qui volent ma joie. Seigneur, ferme les portes que l'ennemi voudrait utiliser pour entrer dans mon esprit. Ferme les accès aux influences toxiques, aux paroles destructrices, aux suggestions de peur, et ouvre, au contraire, les fenêtres de ma vie, à ta lumière, ta vérité, ta force, ta stabilité intérieure. Entoure-moi comme un mur de protection, comme un bouclier vivant, comme un refuge imprenable, que je sache, même au cœur du trouble, que je ne suis pas livré à moi-même, que je ne suis pas abandonné à la peur, que je ne suis pas remis au désir du mal. Tu es mon défenseur, tu es mon protecteur, tu es le gardien de mon âme. Seigneur, garde-moi près de toi, là où la peur ne peut plus me toucher, là où la violence intérieure s'éteint, là où ton amour me protège, comme nul autre ne peut le faire. Seigneur, ta parole dit, « Oh,
si je n'étais sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Psaume 27, verset 13. Cette parole est un souffle d'espérance, un cri du cœur, une déclaration de foi au milieu du trouble. David dit, « Je suis sûr, je verrai la bonté de l'Éternel. » Il ne parle pas du ciel ni de l'au-delà, mais sur la terre des vivants, ici, maintenant, dans la vie réelle, dans les jours ordinaires, dans les circonstances actuelles. Seigneur, je veux faire de ces mots ma prière, quand la peur essaye de me convaincre, que rien ne changera, que la vie restera difficile, que l'avenir est sombre. Je veux répéter, je verrai la bonté de l'Éternel. Je verrai ta bonté dans ma maison. Je verrai ta bonté dans ma santé. Je verrai ta bonté dans mes relations. Je verrai ta bonté dans mes projets. Je verrai ta bonté dans mes combats. Je verrai ta bonté même. Là où aujourd'hui je ne vois que trouble. Seigneur, je ne veux pas laisser la peur écrire l'histoire de ma vie. Je ne veux pas laisser l'inquiétude dicter mes décisions. Je ne veux pas laisser mes blessures devenir ma vision de demain. Tu as préparé pour moi des choses bonnes. Tu as préparé des réponses, des délivrances, des guérisons, des protections, des ouvertures de portes, des restaurations inattendues. Et même si mes yeux ne voient pas encore, mon cœur veut croire. Même si mes émotions hésitent, ma foi décide. Seigneur, donne-moi la force de tenir cette assurance au milieu des incertitudes. Donne-moi la lumière pour regarder plus loin que la peur. Donne-moi le courage de proclamer ta bonté avant même de la voir, car ta bonté n'est pas une hypothèse, c'est une promesse. Ta fidélité n'est pas un concept, c'est une réalité. Et ton amour n'est pas fragile, il est stable, solide, éternel. Seigneur, je crois que je verrai tes bienfaits. Je crois que tu agiras. Je crois que tu me relèveras. Je crois que tu feras briller ta lumière dans chaque partie sombre de ma vie. Merci Seigneur pour cette certitude qui apaise toutes mes peurs. Seigneur, ta parole dit « Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. » Oui, espère en l'Éternel. Psaume 27, 14. Ce verset résonne comme une main posée doucement sur mon cœur, comme un encouragement venu du ciel, comme une parole qui traverse la peur et rallume l'espérance. Seigneur, l'espérance n'est pas un simple souhait, ce n'est pas un rêve fragile, ce n'est pas un optimisme humain. Espérer en toi, c'est m'ancrer dans ta fidélité, c'est me tenir sur un rocher qui ne bouge pas, c'est regarder au-delà de mes émotions présentes pour voir ta main qui travaille déjà. Tu me dis, fortifie-toi, non par tes propres forces, mais par ma présence. Non par ton courage humain, mais par ma paix divine. Non par ta volonté limitée, mais par mon esprit puissant. Tu me dis, que ton cœur s'affermisse. Car tu sais que lorsqu'une tempête arrive, ce n'est pas le corps qui flanche en premier, c'est le cœur qui doute, le cœur qui tremble, le cœur qui se fatigue. Alors, Seigneur, viens affermir mon cœur. Rends-le stable quand mes pensées s'agitent. Rends-le solide quand mes émotions vacillent. Rends-le courageux quand la peur s'approche. Rends-le confiant quand l'avenir paraît incertain. Je veux espérer en toi, Seigneur, non pas parce que tout est clair, mais parce que tu es fidèle. Je veux espérer en toi, non parce que je maîtrise la situation, mais parce que tu es souverain. Je veux espérer en toi, non parce que je ne ressens plus la peur, mais parce que tu es plus grand qu'elle. Espérer, c'est m'accrocher à ta parole, comme à une corde solide dans la nuit. C'est continuer d'avancer, même quand mes pas sont hésitants. C'est croire que tu prépares quelque chose de bon, même quand je ne vois encore rien. Seigneur, que mon cœur s'affermisse aujourd'hui, que la peur perde du terrain, que la foi prenne davantage de place, que l'espérance devienne mon souffle et ta présence, mon assurance. Oui, Seigneur, je choisis d'espérer en toi, encore, encore et encore. Seigneur, tu sais que la peur ne disparaît pas toujours en un instant.
Parfois, elle revient doucement, sous forme d'une pensée furtive, d'une inquiétude du soir, d'un souvenir, d'un doute qui se glisse discrètement dans l'esprit. Alors aujourd'hui, je te demande, non seulement de chasser la peur, mais d'apprendre à mon cœur. Comment rester dans la paix? Seigneur, viens calmer les peurs qui reviennent, celles qui surgissent au réveil, celles qui accompagnent mes nuits, celles qui se cachent derrière mes responsabilités, celles qui frappent quand je suis vulnérable, celles que je n'arrive pas à expliquer à personne. Tu connais chaque battement inquiet, chaque émotion fragile, chaque tremblement intérieur. Et tu me dis que ton cœur s'affermisse, espère en moi. Alors Seigneur, je t'ouvre les portes de ces zones sensibles de ma vie. Entre dans mes pensées, viens y déposer ta paix. Entre dans mes émotions, viens y poser ta main. Entre dans mon âme, viens y bâtir un sanctuaire de tranquillité. Apprends-moi à reconnaître la peur. Avant qu'elle ne m'envahisse, montre-moi comment la faire taire. À travers ta parole, aide-moi à remplacer chaque pensée de crainte par une vérité de ta présence. Que ma respiration se calme. Quand je repense à tes promesses, que mes muscles se détendent. Quand je te confie mes inquiétudes, que mes nuits deviennent plus paisibles. Parce que ton regard veille sur moi. Seigneur, enveloppe-moi d'une paix qui dure, d'une paix qui reste, d'une paix qui sécurise, d'une paix qui protège, d'une paix qui murmure doucement. Je suis avec toi. N'aie pas peur. Je crois que cette paix est possible, car elle vient de toi. Je crois que cette paix est réelle, car ta présence est réelle. Je crois que cette paix restera, car tu ne m'abandonneras jamais. Merci Seigneur pour ce repos intérieur, que rien au monde ne peut remplacer. Seigneur, après tout ce que tu m'as enseigné à travers ce psaume, je veux maintenant me lever intérieurement et proclamer la victoire que tu me donnes. Non pas une victoire bruyante et orgueilleuse, mais une victoire intérieure, profonde, paisible, celle qui transforme la manière dont je marche dans la vie. La peur peut encore murmurer, mais elle n'a plus l'autorité. L'inquiétude peut encore frapper, mais elle n'a plus la clé de mon cœur. Le doute peut encore se présenter, mais il ne dirige plus mes pas. Car ta lumière marche devant moi, ta présence m'enveloppe, ta voix me guide, ton amour me stabilise. Seigneur, tu es ma lumière. Alors ma route ne sera jamais complètement sombre. Tu es mon salut. Alors je ne serai jamais complètement sans secours. Tu es mon refuge. Alors mon cœur ne sera jamais complètement sans paix. Seigneur, donne-moi le courage de mettre un pas devant l'autre, même quand l'émotion me retient. Donne-moi la force de continuer à espérer même lorsque rien ne semble changer immédiatement. Donne-moi la sagesse de choisir ta voie, au-dessus des voies intérieures de la peur. Aujourd'hui, je me lève, je me relève dans ma foi. Je me relève dans mon identité. Je me relève dans ta vérité. Et je marche, Seigneur, non pas par mes forces, mais par ta lumière. Merci pour cette victoire qui se construit en moi, doucement, profondément, durablement. Bien-aimés frères et sœurs de Voix céleste, nous arrivons doucement au terme de cette prière inspirée du psaume 27, un psaume qui traverse les nuits de la peur et nous conduit vers la lumière de la confiance. Prenez un instant, respirez profondément. Laissez votre esprit se calmer. Laissez votre cœur s'ouvrir. Laissez la paix de Dieu descendre sur vous, comme un voile doux et chaud. Pendant cette prière, nous avons appris que la peur ne disparaît pas toujours d'un coup, mais qu'elle perd son pouvoir. Lorsque nous marchons dans la présence de Dieu, nous avons découvert que sa lumière brille même dans l'obscurité, que son amour demeure même dans la vulnérabilité et que sa fidélité ne change pas. Même lorsque nos émotions changent, nous avons proclamé que Dieu est notre lumière, est notre salut, est notre refuge, nous recueille même si tout nous abandonnait, nous élève au-dessus des inquiétudes, affermit notre cœur, nous apprend à espérer encore. Maintenant, j'aimerais vous inclure dans une prière finale,
Une prière pour vous, pour votre maison, pour votre esprit, pour votre avenir. Seigneur, je te présente chaque personne qui écoute cette prière. Tu connais leurs nuits, leurs combats, leurs pensées silencieuses, leurs angoisses, leurs besoins, leurs fragilités. Je te demande, Père, d'étendre ta paix sur eux, comme un bouclier. Calme leurs inquiétudes, dissipe leurs peurs, affermis leur cœur, remplis-les d'une confiance nouvelle. Que ta lumière les guide, que ta présence les rassure, que ton amour les enveloppe, qu'ils puissent dire comme David, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ?» Sois leur force, leur refuge, leur paix, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Si cette prière a parlé à votre cœur, si la paix a commencé à s'installer en vous, je vous invite à faire un geste simple mais puissant. Écrivez « Amen » dans les commentaires pour déclarer votre foi. Ce mot scelle votre prière, ce mot dit au ciel « Je choisis la confiance plutôt que la peur ». Vous pouvez également écrire votre intention de prière, une situation, un prénom, une inquiétude que vous voulez remettre à Dieu. La communauté entière priera avec vous, car ici, sur Voix Céleste, nous ne marchons pas seuls. Avant de quitter cette vidéo, je vous invite à soutenir cette œuvre de prière. Cliquez sur « J'aime » pour bénir la chaîne. Abonnez-vous à Voix Céleste si ce n'est pas déjà fait. Activez la cloche pour recevoir chaque nouvelle prière. Partagez cette vidéo. Quelqu'un, quelque part, a besoin de cette paix aujourd'hui. Recevez maintenant cette bénédiction.